Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, te mea tei ʻō nei tātou i te ʻāmuiraʻa nō Taniera, taʻa hoʻi tātou i hia, i ʻō nei Punaʻauia nei, e i te mea tei mua atoʻa tō tāvini ia Kutia, tā tātou mātau atoʻa i roto i te parau nō te hīmene, e tē haʻapaʻo nei rātou i te tahi pupu taʻata, tei tae mai, mai raro atoʻa mai, nā Kutia e haʻamārama mai ia tātou i tō rātou tere. ʻIa ora na Kutia. ʻIa ora na pāpā, ʻia ora na teie poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru te Atua. Tātou Fatu, tei hōroʻa mai teie mahana soleil nō tātou teie mahana. E māuruuru te Atua nō te hōroʻa mai te hau ʻāpī, e ʻua fārerei ā tātou teie mahana, e ʻia ora na nūnaʻa o Tahiti, e parau pāʻatoʻa ia ʻoutou, fāriʻi mai tāpaʻo aroha nō ʻō nei mātou, teie mātou pupu i tere mai nō New Zealand, nō Australia, Rarotonga, e Papua New Guinea, e Samoa. Teie nei te faʻanahoraʻa ʻoutou, Kutia, i te tahi faʻanahoraʻa i teie hei, nehenehe ānei ʻoe e faʻataʻa mai e aha teie faʻanahoraʻa e tupu ra, e hia roa? E, ʻoia ia. E māuruuru o te tāvana, mono tāvana Monet, tei fāriʻi mai i tāʻu aniraʻa nō te animeraʻa i ʻō Vaitupa i Faʻaʻā, e ʻua haere atu fārerei tāvana, ia Robert, Robert, momo ia te iʻoa, Robert, Robert. Mono tāvana o Paea, mea o Faʻaʻā, e ʻua fāriʻi mai rātou, e ʻia anime mātou, Marc, voilà. Anime mātou i ʻō Vaitupa i te ahiahi, e hōroʻa mai rātou te parau fātiʻa ananahi ra, taime poto noa, mea māuruuru i te Atua nō rātou, Pāpā Oscar, ʻia ora na, e mono tāvana, ia ʻoutou pāʻatoʻa te ʻoire, ʻia ora na, ʻia ora na pāʻatoʻa, māuruuru maitaʻi nō te tauturu mai, mātou, tere mai nō te fenua Aotearoa e Rarotonga, nō te haereraʻa mai i te poro i te ʻevaneria, i ʻō nei i ʻō tātou nei i Tahiti nei, e ʻua haere mai rā mātou nō te rururaʻa o tā mātou, mea, mātou pureraʻa Apostolic Church, nā Rarotonga mai, e te haʻamanaraʻa te parau ʻorometua nō te haere atu i terā fenua, terā fenua, terā fenua, nō te pororaʻa i te ʻevaneria, e teie pō nō te haere atu mātou hīmene, haere hīmene nō te Atua, e parau atoʻa, tē vai ra tā mātou rīpene, hōʻē teie pō, e parau tricot, e ʻere mea tā, ʻere mea moni roa. Tā mātou CD, 1500 te mea ʻāpī, e 500 francs te mea tahito, parau tricot 500 francs e 1000. E haere mātou nō te ʻimiraʻa tahi moni, nō te parau ʻorometua, nō te pororaʻa te ʻevaneria, i roto i teie nei ao pērā i Tahiti nei, Pōrīnetia, e i rāpae atu. E māuruuru nei rā te Atua nō tātou te mau feiā tei tauturu mai mātou i Tahiti nei, e nā roto i tō mātou bishop, Tutai Pere, e te parau ʻorometua i raro mai, e te mau feiā faʻatere i raro mai, i te ʻōroʻa atu tō mātou tāpaʻo aroha, e fāriʻi mai, e fāriʻi mai, e fāriʻi mai, e māuruuru, e māuruuru, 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 ʻa mai, māuruuru i te Atua. Kutia, manaʻo hopeʻa, hora aha terā ʻohipa ʻua haʻamata i Vaitupa, e mea nāhea te faʻanahoraʻa, mea tāmoni ānei te haereraʻa i roto, nā ʻoe e haʻamana? E, Vaitupa, ʻaita e tāmoni te haereraʻa i roto. E mea haere noa ʻoutou mātaʻitaʻi, tā mātou noa hinaʻaro ʻia ʻō noa ʻoutou tā mātou CD, tā mātou rīpene, tricot. E ʻiti, mātaʻitaʻi noa ʻoe mātou, nō te ʻāreʻa atu, e hīmene atoʻa nā rotoroto i tā mātou pupu hīmene. E ʻaita rā tā rīpene tāʻu e fāriʻi mai tā tarapa, mea hīmene noa nā roto. Nō te mea, ʻua mihi vau ia ʻoutou e Tahiti, nō te mea faʻaea vau i roto teie nei. La vie est belle, la vie est soleil, e māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.